Ja. Aap, tassa erniinnaraannguaq aallartussaassapput angutit, arnat inersimasut 20-34-llu akornanni ukiullit aammalu Utoqqasaat Nukarliit 35-49-llu akornanni ukiullit. Aap, tassalu massakkut aallarput, takusinnaasagut malillugit aallariarnerat Kakkaak Sakkortoq Malene Amundsen ippassaq normu 2 inissisimasoq aallariaqqaarnermi ingerlaannavilluni siullinngortoq takusinnaavarput Niviaq Chemnitz, Niviamik, qanoruna, Niviaq Chemnitz Berthelsenimik malisungaannarneqarluni tassa erniinnaraannguaq tarrittussaassapput taama sukkatsigisumik ingerlasut tassa aallariarnerat sakkortoorujussuuvoq tassalu pissanganarpoq ippassaq inissisimanerat Niviap pissartanngornera maqittarnerat eqqarsaatigalugit allannguuteqarsinnaassanersoq Malene aallariaqqaarnermini massakkut tarrilluinnalernermini Malene siulersortaavoq takusinnaasagut malillugit timaatungaani. Timaatungaani 77. Tassa Louise Jensen Ilulissaninngaanneersoq timerliulaarluni, Malenamik soorluuna siulliumaalaanngualersoq kisianni tassa aatsaat aallartikkamik nikerartussaassapput aasiit ingerlaarnerup ingerlanerani kisianni aallarteriaqqaarnerminni assorujussuaq sakkortuumik aallariarput aamma tamanna malugilluartussaassavaat pingaartumik ingerlaarnertik sivitsulaaleriarpat tassalu Orsiviup nuunnguatigut massakkut tarreralerput tassa arnat inersimasut 20-34-llu akornanni ukiullit taavalu arnat Utoqqasaat Nukarliit 35-49-llu akornanni ukiullit. Tassani arnani Utoqqasaani Nukarlerni peqataasut marluinnaapput tassa Rita Jensen Ilulissaninngaanneersoq kiisalu Maria Eriksen Ilulissaninngaanneersoq. Nalunngisagut malillugit ilimanarluinnarpoq Maria Eriksen Ilulissaninngaanneersoq Utoqqasaani soorluuna ullumikkut aamma ajugaajumaartoq aammalu Rita Jensen normu 2-tut inissikkumaartoq naatsorsuutigisinnaavakka, ja, misilittagarisagut najoqqutaralugit. Aap massakkut ukua arnat inersimasut siulliit ilummut ingerlaarput siulersortaavoq malunnartumik Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq siulersortaavut oqaatigisinnaavarput taavalu uku tulliit normui takusinnaanngilaarakkit normu 2 3-lu imminnut qanittuarannguullutik ilummut ingerlaarput. Kisianni atisaat najoqqutaralugit Nuummiut marluk siulersortaasut takusinnaassagunarpagut tassaassagunarpullu Niviaq Chemnitz Berthelsen Nuumminngaanneersoq. Aap sisamat imminnut qanittuarannguullutik maqiffissap tungaanut ingerlaassapput tassa Orsiviup nuunnguaninngaanniit ilummut imaluunniit kujammut Noorliit nuunnguat tungaanut ingerlassagamik Noorliillu nuunnguat avaqqutsiannguarlugu ilummut Kangerlujoranngumut pulallutik maqilertussaassallutik. Tassa Nuummiut aappaluttunik atisaqartiteramik uku siulliit marluk Nuummiusut erseqqippoq Malene Amundsen siulersortaalluni qularnanngitsumik Niviaq Chemnitz Berthelsenimik malinneqarluni. Tulliuttut tassa una Ilulissaninngaanneertuugunarpoq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneertuugunarpoq normu 71. Taavalu taassuma kingorna tungaaniittoq. Normua takujuminaalaaginnarami kisianni ingerlaartut siuliunut naleqqiullugu imminnut qanittuaraannguullutik tassa kujammut aallarput uku Blocksettenimi taaneqartartup toq ataaqqukkiartulissallugu tassanngaanniit ilummut kujammut Noorliit nuunnguata tungaanut ingerlassallutik maqiffissap tungaanut. Tassa suli katagaatilinngillat ataatsimoortorujussuullutik ingerlasut takusinnaavagut tassa qaannat arfineq-marluk aap massakkut tamakkiisumik takusinnaanngoratsigit soorlu oqareersunga ataatsimoortorujussuullutik ingerlapput, uku siulliit marluk Nuumminngaanneersut takusinnaavagut aappaluttunik atisaqarmata tassa tassaassapput Malene Amundsen aammalu Niviaq Chemnitz Berthelsen taakkuunissaat ilimagilluinnarpakka taavalu normu 3-tut Ilulissaninngaanneersoq Pia Jensen normu 3-tut inissisimalluni. Aap tassa taakkua inissisimaneri pissanganarput qanoq ikkumaarnersut, misilikkaartussuseq annertoorujussuarmik sunniuteqartarpoq maqittarluni parrunnermi nioriallaqqinneq, maqqarinneq aammalu ikiniartarneq taakkua sunniutilerujussuusarmata nalunngilarput Malene taakkununnga misilikkaartuujuvoq aammalu parrunnermi ingerlaarnermi misilikkaartorujussuulluni unammersuarnernut meerarpiaanerminni peqataajuartarami. Niviarli aatsaat unammersuarnermut ukioq manna peqataagami ippassaanik naatsumik parrunnermi pissartanngoraluarluni massakkut inissisimanerat allarluinnaasinnaavoq, tassa maqittarneq taanna aalajangiisuulluinnartarami. Aamma maqinnermi pissusilersuutit malittariassallu maleqqissaarlugit ingerlanneqartussaassagamik. Niuniarnerminni, maqinnerminni aammalu qaannamut ikeqqinnerminni nunami nakkutilliisuni ikiorneqartussaanngillat qanorluunniit ajornartorsiortigigaluarunik. Taanna misilittagaqarfigaarput, aana saninni Arnaarannguaq. Tassa Ilulissani ajaalluni niaquinnanngorluni imaaniorujornikoq. Imaallaat qungujulaarfigaarput, tamarulliortitsiuularaluarpoq taamanikkut, tassalumi ikiorneqarsinnaanngimmat ikiornaveersaarneqarsimagaluarluni naggataagut uniarlugu qaqissimagaat oqaatigineqarpoq. Aap, tassa massakkut siulliit marluk takulluarsinnaanngorpagut. Malene Abelsen siulersortaavoq, kingornatukeerannguani Niviaq Chemnitz Berthelsen malinnissani, tassalu tulliuttut aamma allannguuteqalaarsimagut takusinnaavagut. Tassa aamma soorluuna aamma Nuummiumik pingatsersimasut. Tassa taamaassimassaguni Paninnguaq Olsvig imaluunniit Ulunnguaq Jeremiassen, nummer 3 massakkut aamma inissisimassagunarput, siulliit pingasut soorlu ukua tamarmik Nuumminngaanneersut. Tassa nummer 80, tassalu Niviaq Chemnitz Berthelsen Malenap kingornatunginnguani ingerlaarpoq, imminnut qanittuaraarannguupput soorlu oqareersunga maqeriarnerminni, maqilernerminni misilittagartussuseq taanna annertuumik sunniuteqarsinnaavoq. Naluara nalulluinnarpara Niviaq tamakkununnga qanoq misilittagaqartiginersoq, taamaattumik nalileruminaatsorujussuuvoq. Nunakkut maqqarissuseq aamma qajaq maqillugu arpaliuttussaassagamikku tamakkua sunniutilerujorujussuusinnaasarmata inissisimanernik allanngortitsilluinnartik. Pissanganarpoq qanoq inissittoqarumaarnersoq, tassa Malene siulliumaalaalaannguarluni Noorlii Nuunnguat avaqqutsiannguarlugu ilummut saalerput niuffissami tungaanut. Tassa takkinnga aalarualaanngualersimavoq takusinnaavara, tassa taamaaligaangami sungiussisimanngitsuni makitaniarnarsisarpoq, taamaaligaangalli mianersuleraangami qaannat kigaannerusumik ingerlalertartik. Tassa malunnartumik taakkinnga sarfamik tinimut apparlualaariarmat aalarualaalersimagami tinimut apparlualaarnerani sarfarissigami. Niviaq. Niviaq, aap, tassa aajuna Niviaq kingulliumaalaarluni Malenaminngaanniit imaattorpoq, tulliuttoq nuilerunnarsooq. Nummer 3-tut inissisimasoq ilisarinngitsoorparput, tassa sinaatsiannguaramiuk nuillatsiaannavilluni tarrikkami. Malene siualaarsimavoq Niviaminngaanniit, tassa aalarualaarnerani Malenap iluatsillugu siuariaatigunarpaa, malunnartumik tassuuna Niviaq mianersornerulluni ingerlariarami, kisianni tassa oqariarnittut pissangagisama annerpaartara maqiffimmi qanoq pisoqarumaarnersoq, tassa niuniartarneq, maqittarneq, ikeqqinnerlu, tassa taakkua sungiusimanngikkaanni piffissartornangaatsiartarput, pingaartumik ikiniarnermi akuilisaq peersimagaanni, kitigaarniartarneq akuilisap paatungaat sukanganerani ilungersornarsinnaasarmat, taannalu annertuumik kinguarsaatigineqarsinnaasarluni. Tassa inissisimanerat taakkuinnaagallarput, uku nummer 3-tut inissisimasut fire-lu imminnut qanittuararsuupput, kisianni kikkuunerit ilisarinngitsoorpagut nuillatsiaannavik tarrikkamik. Tassa Niviaq aallariaraangami ingerlalluartorujussuusarami aamma paartarnerani malunnarpoq. Paatini mangulluartarlugit nusulluartaramigit taamaakkami qajaa aallariartarpoq nummer 87. Naa, 81, aat. Sorina Reimer. Aap, Sorina Reimer, Ilulissaninngaanneersoq, massakkut nummer 3-tut inissisimasoq takusinnaanngorparput. Sorina Reimer, Ilulissaninngaanneersoq, maqittarlugu parrunnermi nummer 3-tut inissisimagallartutut oqaatigisinnaagunarparput. Tassalu uku tulliit normui takunngitsooratsigit takusinnaasavut malillugit Malina maqilluni qummut aallisiusoq ingerlasoq. Maliinnavillugu Niviaq Clementi aamma maqilluni qummut aallarpoq. Tassa tulliit ataatsikkuusassuaq maqiffimmi nioralerput, tassa siulliit niuffiginnerusut tigusussaassagamikkit kingulliit niuffilunnerusunik naammaginnissutik nioqqartariaqassapput, kisianni tassa takusinnaasavut malillugit Malina siulliulluni qummut arpalluni ingerlaarpoq. Tassalu ingerlanerminni malunnarpoq Niviaq arriinnerusumik maqittoq, Malina aana arpaannavissuaq maqilluni ingerlalerpoq sungiusimalluaramigit qularnanngitsumik siuassutigisinnaavaa, taamaalilluni tikinniarnermi apuukkiartornermini iluaqutigisinnaassallugu takusinnaasavut malillugit soorlu oqareersunga ataatsikkuusavissuaq ataatsikkut niuffissaminnut niorarput qaannatillu maqqiussuullugit, qaannat oqimaatsillugit maqqerniarneq ilaasa ilungersuanerisarpaat, taamaattumillu kinguarsaatigisarlugu aammalu ikiniarnermi Akuilisa mikitigarniarnerit taakkua ilaasa ilungersuanartittartorujussuullugit, tassa unammineq tamakkerlugu peqataassagunik Akuilisaat kitigarsimasussaassapput, kitigaassaarsimagunik imaattortussaassapput. Imminnut ungasinngitsuarannguupput Malinakkut Niviarlu, tassa qularnanngitsumik unammingaatsiartussaassapput taakkua. Niviaaluit marluk imminnut ungasinngitsuararsuullutik ikiffissamik tungaanut aallarput. Niviaq timersornerup tungaatigut misilittagartorujussuugami, taanna iluaqutigalugu qaannamik sungiussilertornera unammeqataanermilu peqataasarnera soorluuna ukiuni tulliuttuni tusallattaartualissagipput. Aap, tassa Malina siulliulaannguarni ammut aallarpoq. Qiviarluarlugillu skærminnguatsinni assut qerisoortaramik. Tassa ajoraluartumik imaallaat pissangaqutigiinnartarpoq. Tassa Niviaq ammut arpalluni aallarami aamma Malina saneqquttupalaarsuanngulerpaa imaluunniit saneqquttukkuluulernerpaa. Aap, saneqqullugu siullinngorluni ammut aallarpoq. Tassa ikillutik kitigaarniartarnerat tamakkua kinguarsaatigisaramikkit qanormigooq. Tassa massakkut Niviaq Chemnitz Berthelsen siullinngorluni ammut imaluunniit ikiartorfissap tungaanut sissamut qaannani immisilluinnassavaa, immisissavaa erniinnararsuaq, pissanganarluinnarpoq qanoq apuunniutilerunik piumaarnersut. Tassa ugguuna Qummukajaannguakkut qarsuteqqaarallartussaassavaat, qarsuteriarlugu aatsaat qaannatik immisittussaassagamikkit, kisianni tassa Niviaq arpaleraluttuinnarami taamatut ingerlaannassaguni siuaallalaartussaassaaq. Utimut aqqutaani apuunniuttussaassapput tamarmik parrunnerup tungaatigut imaannaanngilaartukasiugamik imminnut qanissagunik ilungersungaatsiassapput. Taamaattumik uagut tikiffissaaniittut saninniittut qungujulavallaaqimmat illaareertariaqassaagut. Aap, tassa massakkut ammut sissap tungaanut Niviaq Chemnitz Berthelsen ammut aallarpoq. Ungasinngitsunnguakkut Maligiap malittussaassallugu. Tassa imertitsigimmi takanna piareersimapput imertitsinissaminnut. Aap, Malene suli nuinngilaq. Niviaq Chemnitz Berthelsen massakkut sissap tungaanut apparsaartoq, Malene massakkut nuivoq. Tassalu sumiiffiup aalajangersimalluinnartup iluani taamatut maqinnertik innarlernagu ingerlattussaassavaat, suli Sissamut apuutivigatik qaannatik aqqareeraluarunikkit unamminermi peqataajunnaarsinneqartussaassapput, malittarisassat maqittarnermik parrunnermillu sukagagamik taakkulu malinneqartussaassallutik. Tassa ikigunik kitigaarniartarneq. Aap, tassa nummer 73, nummer 3-tut inissisimavoq, tassalu Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 3-tut inissisimavoq, 73. Taavalu Sorina Reimer nummer 80, immaqa 4-tut inissisimalerluni, aap, tassa Karla Reimer nummer 3-tut inissikkallarpoq Ilulissaninngaanneersoq, nummer 4-tut inissikkallarluni Sorina Reimer Ilulissaninngaanneersoq, soorlu uku taakku qatanngutigiissasut, tassa qatanngutigiit taakkua imminnut maliinnarlutik nummer 3-tut 4-tullu inissisimapput. Aap, tassalu suli avalattoqanngilaq, nanngiinnannguaq avalattoqartussaassaaq, massakkut tulliulluni aamma maqilluni ammut aallartornermua takusinnaanngilarput. Tassa sukkasoorujorujussuarmik ingerlalluartorujorujussuupput. Tassa massakkut Niviaq Kenneth Berthelsen avalappoq. Uteriartornerni avalappoq Malene aamma takanna. Takanna Malene aamma avalappoq, Niviaq uteriartornerni avalakkami Malene siumut aallariaatigaluni avalakkami, tassa Niviap sanguniarnini kinguarsaatigileraa Malenep massakkut saneqqutsiannguarpai, sanguniarnini kinguarsaatigileraa, tassalu imminut naligiittorujorujussuugamik parrunnerup tungaatigut imaannaanngitsuinnaagunarami tikinniuttussaassapput qularnanngitsumik qasusuinneq nukittuneq, tassa taanna apeqqutaasorujorujussuanngussaaq. Una illu tarriffigisaramikku avalakkaangamik ungataatungaatigut nuinissaat pissanganalaarput, tassalu maqinnermut peqataasut allat massakkut tulleriiaaginnarlutik sissamut immisittaqattaalerpaat qaannatik. Tassa umiatsiaaraq siulersortaasoq ingerlallualereersimavoq avammut, tassa siulliit avalattut aqqutissaannik taanna umiatsiaaraq maliinnartussaassagamikku. Pissanganarpoq, assorujorujussuaq pissanganarpoq, ukua siulliit qanoq inisseriarumaarnersut. Tassa. Aap, takusinnaassuugut malillugit Malene massakkut siulliulaannguarluni silammut ingerlaarput, Niviaq Kenneth Berthelsen kingulliulaannguarluni nummer 2-tut inissisimasoq. Tassa malunnarpoq ingerlaniartorujorujussuit silammut aallariarput, aammalu ilimanarluinnarpoq aqqutaa taamaat taamatut ingerlaniaannarumaartut, tassami siulleq ajugaasussaavoq, ajugaarusukkunillu imminnut taama qanitsigalutik nukippassuit atortussaassavaat. Tassa kingulliulluni ingerlaarneq annikitsunnguugaluaraangalluunniit kingulliusup siulini qaangissaguniuk angoqqaartariaqarpaa, taamaattumik taassumunnga nukipparujorujussuit atortariaqartarmata pissanganarpoq. Aqqutaat sinnera qanoq piumaarnersut, tassalu tulliulluni ingerlaartoq 3-tut inissisimagallartoq Karla S. Reimer, massakkut nummer 3-tut inissisimasoq aamma siuliminik ungasippallaanngilaq, taassuma qatanngutaa Sorina Reimer Ilulissaninngaanneersoq 3-tut inissisimagaluarami 4-tut inissisimalersoq maanngaanniit suli nuinani. Tassa assilissat qerisooqattaalaarneri kipiluttunaqaat, tassalu siulliit massakkut qavaap nuuata avataatungaani puttaqussuaq kaajallakkiartorfissaq timerleq ungaqqullugu silammut aallarput, puttaqussuaq avataatungaani kaajallaffissaq kaajallaffigalugu avannamut tassa akulliit nuaat tungaanut ikaarsaartussaassallutik. Aap, umiatsiaaraq siulersortaasoq massakkut malillugu ingerlasussaassagamik puttaqussuaq aajuna avalleq taanna kaajallaffigeriarlugu akulliit nuaat tungaanut ikaarsaartussaassapput. Tassa aviisiliortorpaalussuinnaq nunatsinni tikeraarsimanermata assiliiniuttut tassa imaaginnavissorsuummata qungujulani iluitsuinnaq pilaaraluarakku. Aap, puttaqut kaajallaffissaq kaajallaffigereerlugu akulliit nuaat kiartissallugu avannamut aallarput, inissisimanerit taamaaginnarput, tassa maluginiarnarpoq paariaasia assigiittorujussuupput, tassa soorlu isiginnaartut takusinnaassagaat paatitik napparluartarlugit mangulluartarpaat, taamaalilluni ajatseriusissaqarlutik ingerlanniarluarnerat, ingerlanniangaatsiarnerat malunnarni. Tassa maanngaanniit takujuminaatsipilorujussuuvoq kina siulliunersoq, tassa sioqqiusimagamik, kisianni soorluuna Niviaq ingerlariartupilorujussuulersimagusaqattaartoq. Maliinap pissusaa ataasiinnaaneruluni qanoq nunaqqatigalugit pissanganartigisimassanerput. Ja, tassa avannamut ingerlaartut nummer 3-tut inissisimasoq tassaassaaq Karl S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq, ilaminnik ungasippallaanngilaq, tassa ilaanni malerujuuginnavippai. Aap, tassa. Taavalu nummer 4-tut inissisimasoq massakkut takussuaq ungasigunnaarlugu ujartussaallugu nummer 5-inngortussatut inissisimagallartup nummer 4-tut inissisimasoq qanittuarannguanngorsimavaa avalannermini, tassa ikiniartarnerat oqaatigereerikkatta maqissinnaanerlu apeqqutaasarmata. Maliina soorluuna siulliumaalaalaannguartoq, kisianni sioqqiusimagami takujuminaalluni qanorpiaq inissisimanersut, soorlu Akulliit Nuat avaqqusimalissagaat massakkut, Akulliit Nuaninngaanniit Ilerrit Nuata tungaanut ikaarsaartussaassagamik, takusinnaasavut malillugit suli Maliina siulliumaalaalaannguarunaraluarpoq. Imminnut qanittuarannguupput, nummer 3-lu aamma ilungersorluariaruni, soorluuna aamma nummer 2-mut siullermulluunniit inississinnaassasoq, tassa nikissimanngikkunik Karl Reimer Ilulissaninngaanneersoq massakkut nummer 3-tut inissisimasoq oqaatigisinnaavarput. Soorlu Niviaq siuaallalaarsimasoq timaatungaaninngaanniit takusinnaagaanni erseqqissagaluarpoq. Maanngaanniit takusinnaanngilarput, kisianni soorlu inissisimanera assigiissagaanni Niviaq siulliumaalaanngualersimanerpoq una. Takussavarput qanoq ikkumaarnersoq. Naap, kiisami ipisiniarneqalerunarpugut, taamatut naligiitsigalutik tikisartorniarpata pissanganassaaq. Inissisimanera isigalugit soorlu Niviaq siulliumaalaalaanngualersimassasoq pissanganarpoq qanorpiaq inissisimassanersut. Piginnaaniliinnaapput, pisinnaalluartuinnaapput, taamaattumik pissanganarpoq qanoq piumaarnersut. Niviaq naatsumik paarrunnermi nunatsinni pissartanngorsimavoq, aammalu Maliina nummer 2-nngorsimalluni, aamma taakkua inissinnerat inissiffigeqqeriaannaavaat, kisianni tassa Maliina ukiorpaaluppassuarni nunatsinni arnani inersimasuni pissartaajuartarsimasoq massakkut qanoruna inissikkumaarnerpoq. Aap, Niviaq siullinngorsimasoq maanngaanniit malunnarsivoq, aatsaat erseqqissilluarpoq. Niviaq Chemnitz Berthelsen siullinngorsimavoq Maliina kingorna tungaaniilluni, tassalu apuunniarfiup tungaanut Maliina siulersortinngoqqissaguni ilungersungaatsiartariaqassaaq. Tassa tamarmik sungiussillutik timersornerup tungaatigut sungiusimasaqarluartut oqaatigineqarsinnaapput Maliina timersuutinik assigiinngitsunik ingerlatsilluni timersornermi sungiusimasaqarluartuummat illuatungaani Maliina Niviaq timersuutinik assigiinngitsunik ingerlatsilluni timersornermi sungiussilluarsimasuuvoq, illuatungaani Maliina qajartornerup tungaatigut qajartoriaatsinnut paarrunnerup tungaatigut annertoorujussuarnik misilittagartuulluni. Kisianni tassa pissanganarpoq qanormitaavami tassa aqqutissap sinnera nukiit sinneruttut atorlugit apuunniunneq qanoruna piumaarnerpoq. Ukiorpaaluppassuarni Maliina pissartatut inissisimajuartarsimasoq nummer 2-tut inissisimasaqattaalerunarpoq, massakkut taamatut inissisimaneq ingerlaannassappat. Qajavissuartut toqqarneqartarsimasoq immaqa Niviamik taarserneqalernerpoq, pissanganarpoq, pissanganartorujussuuvoq. Tassa ippassakkulli maluginiagara Niviaq paarluni aallaraangamik paatini napparluarlugit mulingi mangulluartaramigit, taamaalilluni nusutseriartarnera sakkortulluni, taamaakkami ingerlalluartartorujussuuvoq. Maliina paarnera ilisarnarluinnarpoq. Tassalu Soorluuna Niviap tassa qularnanngitsumik ilerrinuat avaqqutsiannguarlugu Noorliit nuata tungaanut ikaarsaalerpoq. Soorlu taamaassasoq. Niviaq siulersortaalluni massakkut. Niviaq massakkut siulersortaalluni qularnanngitsumik Noorliit nuat avaqqutsiannguarlugu nummer 80-imik normulik Niviaq Chemnitz Berthelsen. Kalitsiinnarpaalu Malina. Pingajuulluni Kaala. Tassa umiarsuaq takornariartaat timaallugu ingerlaleramik ungasinngitsoorannguamik nuisussaassasut naatsorsuutigisinnaavarput. Malunnartumik Niviaq Chemnitz Berthelsen siuariartorpoq, Malinamik siuariartornera malunnarpoq, ungasinngitsoorannguamik nuisussaassasut naatsorsuutigisinnaavarput. Tassalu siulersortaasut taakkua pissanganarluinnaqqissaarpoq. Aqqutaat tamaat taamatut inissisimaannassanersut apuunniarfiup tungaanut. Kisianni tassa qularnanngilluinnartumik Niviaq Chemnitz Berthelsenip inissisimanini annaarusunnaviannginnamiuk, tassa pissuseq ataasiinnaavik ingerlaartuarput. Tassa ungasinngitsoorannguami nuinissaat naatsorsuutigaarput. Aap, tassa inissisimanera taamaaginnaramik pissanganarpoq. Qanormigooq nummer 3-tut inissisimasut Kaala S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq taannaaginnarunarpoq. Tassa nikissimanngikkunillu qatanngutaa nummer 4-tut inissisimasoq tassaassalluni Sørine Reimer, kingulliit taakkua paasinarsiumaarput qanilliimilaariarpata, kisianni tassa uku siulliit pissangagilluinnakkagut inissisimanerminnik soorlu uku nikeqqissanngitsut, imminnut inissisimanerat eqqarsaatigalugit Niviaq Chemnitz Berthelsen malunnartumik siuarnerulaarsimagami Malinaminngaanniit, tassa taamatut ingerlaannassagunik tassa Niviaq Chemnitz Berthelsen pissartanngortussaasoq naatsorsuutigikannersinnaavarput, kisianni tassa aqqutaat suli takkajaartukasiuvoq aamma ilungersuutivillugu ingerlaleriarunik inissisimanerat allanngoriataarsinnaapput. Suiataalaannguarneranik tinuaalaannguarnera taanna malunnarseriallaqqippoq silammut sarfaleruttorami. Aap, siulliit taakkua pissangagilluinnakkagut massakkut ungasinngitsunnguamik tassa boksittanip avataaniikkunarpoq una puttaqussuaq, tassa taanna avaqqutsiannguarlugu siulliit massakkut ingerlaartut. Tassa Niviaq Chemnitz Berthelsen siullersaalluni puttaqussuaq boksittanip avataaniikkunarpoq, taanna avaqqutsiannguarlugu orsiviup nuunnguata tungaanut massakkut ikaarsaartussaassaaq, erniinnaaraannguaq nuisussaassapput. Aap, anersaarutitsilaartuartik pissangatitsivissorsuupput taakku siulliit marluk sungiussilluarsimasut timersornerup tungaatigut imminnut naligiittorujorujussuullutik ingerlaleraluaramik. Kisianni tassa suli apuunniarfiup tungaanut ungasialaarmat takussavarput. Massakkut Malina puttaqussuaq timaatsiannguarlugu Niviaq malillugu avannamut ingerlaarpoq, tassa taamatut inissisimaannassagunik Niviaq taamatut ingerlaannassaguni angujuminaatsussaassaaq, tassa siuarlualaarsimasoq takusinnaagatsigu, sioqqiisimakanneraluartik Niviap siuarsimanera malunnarluarami. Tassa ungasinngitsunnguakkut nuisussaassapput, aajuna umiatsiaaraq siulersortaasoq nuereerami maanngaanniit orsiviup nuunnguata avataatunninnguatigut. Taassuma kinguaattuinnguani Niviaq Chemnitz Berthelsen ingerlagami. Aap, pissangatitsivissorsuupput taakku siulliit sungiussilluarsimasut timersornerup tungaatigut. Imminnut naligiittorujorujussuullutik ingerlaleraluaramik, tassalu massakkut Malina kingulliunnga maannguarni tikisartoriartorput orsiviup nuunngua avaqqutsiannguarlugu ungasinngitsunnguakkut nuisussaassapput. Aap, anorsaannguaasannguaq saneqqiarlugu erniinnarannguaq nuissatut naatsorsuutigisinnaavarput, aap, aajinga siulleq nuivoq tassa taannaassaaq Niviaq Kenneth Berthelsen massakkut orsiviup nuunngua avaqqukkiartorlugu nuivoq. Tassa taamatut ingerlaannissaguni ungasinngitsunnguakkut tikittussaassaaq maanga aputtarfimmut. Kingornatungaani ungasippallaarnagu ungasinnagu Malene Abelsen aamma nuivoq. Imminnut nikingannerat ungasorujussuanngilaq, ungasinngilaq, taamaattumik Malenep ilungersorluni assoorluni angoriassaguniuk suli periarfissaqartoq oqaatigisinnaagaluarparput, suli apuunniarfimmut ungasingaatsialaarmat, kisianni tassa Niviap ippassakkunni takutereerpaa aamma qajartornerup tungaatigut, paarrunnerup tungaatigut ingerlariallaqqinnini, taamaattumik angujuminaatsussaassaaq metererpaalukasiit immaqa 40 meter missangajaanni imminnut nikingagamik. Niviaq Kenneth Berthelsen massakkut tassa siulersortaavoq. Tassalu puttaqussuaq uani orsiviup avataatunginnguaniittoq, taanna kaajallaffigineqartartoq qaangerlugu avannamut, nuunnguup tungaanut puttaqussuup kaajallaffissap tungaanut ikaarsaarluni pissuseq ataasiinnaavissuaq silamukarnini tamaat ingerlanerugunaramiuk assorsuaq qasusuippasippoq. Pissuseq ataasiinnaavik ingerlaartuaramiuk kingornatungaani Malene ungasissorsuunagu ingerlaarpoq. Una qaannat pingajuat ingiaqataasoq kinaasimagaluarnerpoq. Ingiaqataasoq uku qaannat immaqa maani qajartuartut ilagisimanerpaat. Taamatut qaannat unamminermi peqataanatik akulerukkaangata ingiaqataallutik kinaassusersinniarnermut ilaanni akornutaalersoortaramik ilaanni qinngaarnartaraluarput. Tassa Niviaq inissisimaninni innarlissanngikkuniuk nunatsinni pissortanngortussanngorsaaq meterit 40 missaani Maleneminngaanniit siulliulluni tikigiartulerami. Tassalu aajuna nummer 3-tut inissisimasoq naatsorsuutigilluinnarpara Karla S. Reimer inissisimanermini nikissimanngikkunni Ilulissaninngaanneersoq, 73. Aap, Karla S. Reimer, 73, Ilulissaninngaanneersoq nummer 3-tut inissisimalluni tikisartorpoq. Aap, Malene massakkut tassa Niviamut kingulliungaatsialaarluni avannamut ingerlaartoq, taakku kingornatungaani nummer 3-tut inissisimasoq suli kingulliullualaarluni imaattorpoq, nummer 4-tut inissisimasoq ungasikkami kisianni taaka nuereerpoq. Aap, tassalu Niviaq Kenneth Berthelsen Nuumminngaanneersoq, nuunnguup avataani puttaqussuaq uiagassaq sungaaqi uiareerlugu ilummut aallarpoq. Tassa taassuma kingornatungaani Malene Abelsen suli puttaqussuarmut ungasialaannguarpoq. Tassa ungasissutsit akuttussutsit assigiittorujorujussuupput uku kingulliit eqqarsaatigalugit. Malenakkut Niviarlu imminnut ingerlaqatigiusaannavikkaluaramik tikikkiartornerminni Niviaq siuariartorusaarami pissanganarluinnaqqissaarpoq. Silammut ingerlaarnerat qanganimmi taama taamak unammisuni naligiittunik pissangalluta isiginnaaratta. Tassa Niviaq Kennethip qaarsorsuup avataatungaani puttaqussuaq uiagassaq tikilluinnaqqissaalerpaa, Malenap nuunnguup avataatungaani puttaqussuaq uiagassaq uiareerlugu timmut qaarsorsuup tungaanut ikaarsaartoq. Aap, nummer 4 inissisimasoq. Niviaq Kenneth Berthelsen Maqittarlugu parrunnermi nunatsinni pissartanngorajuttuarluni apuunniarfiup tungaanut Qaarsorsuarminngaanniit, apuunniarfiup tungaanut ikaarsaarpoq, pissuseq ataasiinnaavik ingerlaarlugu tassa paarnermini paariaasia assorsuaq alutornarpoq, paatini napparluarlugit, imaanut mangilluartaramigit nusutseriartarnera sakkortuugami taamaattumik ingerlalluartorujussuusarpoq. Niviaq Chemnitz Berthelsen Nuumminngaanneersoq massakkut apuulluinnaqqissaalerpoq. Arnat inersimasut timersoqatigiiffiup kattuffiata ataani unammisinneqartoq tuukkannanniuttuni pissartanngusalluni. Aap, tassalu apuuppoq Niviaq Chemnitz Berthelsen Nuumminngaanneersoq nunatsinni pissartanngorluni ukiunilu arlaanni pissartaajuartarsimasoq Malene Abelsen massakkut Nuumminngaanneersoq aamma massakkut tikisartorpoq. Aap, imatut ingerlanniartorujussuartut pissuseqarunnaarsimavoq, tassa normu to-tut inissisimalluni massakkut apuutilerami ukiuni arlalissuarni pissartatut inissisimajuartarsimasoq aappassaa parrunnermi normu to-tut inissisimalluni. Aap, erinarsuataannguaq tikisartorpoq normu tre-tullu inissisimasoq, taaka Qaarsorsuit avataatungaani puttaqut uiagassaq uiarpaa tassaalluni Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq normu tre-nngussalluni. Tassa oqaatigineqartut malillugit fire-tut. Aajuna Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Kanna kinaasimanerpoq una? Karla Reimer. Aap, tassa Sørine fire-tut inissisimagami aajuna Karla massakkut apuulluinnaqqissaalerpoq normu tre-tut inississalluni normu 73-imik normukarluni Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 4, Sørine Reimer. Aap, tassa taakku qatanngutigiit inissisimanerat nikinngilaq. Tassalu Sørine Reimer Ilulissaninngaanneersoq nummer 4 inissisimalluni massakkut Qaarsorsuup avataatungaani puttaqussuaq uiagassaq uiariartorpaa, taakku kingornatungaani nummer 5-itut inissisimasoq kinaasimassanerpoq. Soorluuna Maren Jensenius, naamik. 81 Sørine Reimer 4-tut inissisimalluni massakkut tikisartorpoq. Sørine Reimer nummer 4-tut inissisimalluni. Aap, Sørine Reimer massakkut apuuppoq, tassa qatanngutaa nummer 3-nngorluni. Apuutereersoq aatsaaginnaraannguaq, tassalu nummer 5-itut apuukkiartortussaq aajuna takusinnaasuugaluarutsigu, aap, 71-imik normukarpoq, tassalu Pia Jensen nummer 5-itut tikittussaq, 71-imik normukarpoq Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut tikisartorpoq. Pia Jensen. Ilulissat. Tassa taakkua tikisartortut kingulliumaartumik qularnanngitsumik ilagiussaassavaat utoqqasaat nukarliit. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut tikigiartorpoq, apuunniarfimmut ungasigunnaarluinnarpoq. Tassalu apuuppoq. Qungujulaannguaq. Massakkut apuunniarfimmut apuuppoq tassalu kingulliulluni massakkut apuukkiartortoq 79. Tassa Helena Rosendahl Qaqortuminngaanneersoq nummer 6-itut apuuttussaq. Taakku kivippaa qangatut. Aap, tassa Malene Niviaq Kim Berthelsen nunaqqatimini qaannamini kivillugu majuunneqarpoq. Tassa qanga apuuttoqaraangat taamatut sulitsilersortoqartarami. Alianaak qajaanut attaat kivillugu qummut majuunneqarpoq aqqusernup tungaanut. Tassalu massakkut apuulluinnaqqissaalerpoq. Helena Rosendahl Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu taassuma kinguaattunngeraannguani nummer 7-itut inissittussaq, aap, tassa Niviaq Kim Berthelsen maani massakkut aqqusinikkut kivillugu ingerlanneqarpoq. Nunatsinni maqittarlugu parrunnermik pissartanngortoq nunaqqatimini qajaa kivillugu ingerlaarunneqarni. Una 82 tassalu Ivalu Eikelsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 7-itut inissittoq massakkut apuuppoq. Tassa Ivalu Eikelsen massakkut apuuppoq, tulliulluni apuukkiartortoq aajuna kinguaattungaani kinaassusia ilisarisavinnarsiarput, tassalu 94. 94-iugunik arnani utoqqasaani. Aap, arnani utoqqasaani nukarlerni peqataasoq Maria Eriksen massakkut apuukkiartulerpoq. Nunatsinni pissartanngutsialluni. Maria Eriksen Ilulissaninngaanneersoq arnani utoqqasaani nukarlerni peqataasoq massakkut apuulluinnalerpoq. Aap, tassa Niviaq Kim Berthelsen kivillugu ingerlaarunneqartoq immaqa Nuuk illoqarfia kaajallallugu ingerlanniaraat nuannikkunnassusia. Maria Eriksen Ilulissaninngaanneersoq massakkut apuuppoq arnani utoqqasaani nukarlerni pissartanngorluni kinguaattungaanilu uiaattoq tikisartussalluni erniinnaraannguaq kinaassusertissavarput. Kinamitaavaana tassa unammisaa utoqqasaani nukarlerni nummer 2-tut inissittussaq tikisartorpoq Rita Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Erniinnaraannguaq tikittussaassaaq. Massakkut apuukkiartorpoq taassumalu kinguaattungaani immaqa unamminermi peqataasut kingulliit tikeralertussaassapput taakku apuuteriarpata, kisianni tassa arnat utoqqasaat nukarliit nukarlerni peqataasut tassa 35-ninngaanniit 49 ukiullit imminnut malinnaallutik massakkut apuupput. Tassa ingerlaqatigisamik inuusuttut inersimasut ilai arlalissuit katagarsimallugit. Tassa massakkut apuunniartussat kingulliit utaqqiinnalerpagut. Tassa peqataasuni apuutinngitsut. Immaqa arfinillit missaanni suli apuutinnginnamik, kisianni aajuna ataaseq apuukkiartorpoq, tassa nummer 78. Tassaassaaq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 8-tut, nummer 8-tut inissittoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Massakkut apuulluinnaqqissaalerpoq. Taassuma kinguaattungaani aamma aajuna allat tikisartorpoq. Aap, massakkut tikisartulersoq tassaavoq nummer 76, Ulunnguaq Jeremiassen Nuumminngaanneersoq. Taanna normu 9-nngussalluni. Taakkua tulliit kingulliit aasakkua avataatungitsinni suli apuunniarfimmut ungasiangaatsiarput. Tassa Ulunnguaq Jeremiassen Nuumminngaanneersoq massakkut tikinniarfimmut ungasiunnaarpoq. Aap, massakkut tikinniarfimmut ungasiunnaarpoq, tikisartorujoorpoq Qungujulaannguaq. Aap, Ulunnguaq Jeremiassen Nuumminngaanneersoq massakkut apuuppoq, tassalu tulliuttoq aakanna Nuunnguup avataani Puttaqussuaq kaajallaffissaq kaajallakkiartorpaa, taassumalu kingornatungaani alla Orsiviup Nuunnguata avataaninngaanniit Nuunnguup tungaanut ikaarsaariartorput kingulliullualaarluni. Tassa taakkua kingulliit ilagisussaassavaat, erniinnaraannguaq unammineq naammassigussaassalluni. Ingerlaarnerat nuannerluinnarpoq, tassa ilummut ingerlaarnerminni maqiffikkullu niuniarnerminni tassa Maliinakkut aammalu Niviaq Chemnitz Berthelsen pissanganarluinnaqqissaartumik ingerlaaramik. Una tulliulluni tikisartortoq kinamitaavaana? Erniinnannguaq kinaassusersissagunarsuarput. Louise. Louise Jensen Ilulissaninngaanneersoq aat. Nummer 10-tut inissittussaassaaq soorlumi taannaassasoq. Inga, aap, tassa nummer 77, tassa Louise Jensen Ilulissaninngaanneersoq nummer 10-tut inissittussaassalluni massakkut tikilluinnalerpoq. Apuunniarfiup tungaanut aallarpoq, taassuma kingornatungaani qaannat marluk suli apuuttussaassapput. Tassalu unammineq erniinnaraannguaq naammassissasoq oqaatigisinnaavarput. Louise Jensen Ilulissaninngaanniit massakkut tassa apuuppoq. Taavalu tullia. Taanna tullia. Aap, Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. Taavalu apuuttussani kingullerpaavissalluni. Paninnguaq Olsvig apuussiliippoq, iluatungaaniippoq Maren Jensen Ilulissaninngaanniit. Aap, tassa Maren Jensen erniinnaraannguaq apuuttussaassaaq. Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq massakkut apuuppoq. Tassalu unamminermi peqataasuni inersimasuni TV-34-llu akornanni ukiulinni kingullerpaalluni apuuttussaq tassaavoq nummer 72, Maren Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa inissinneri oqaatigisinnaanngorpugut tamakkerlugit. Tassa ullumikkut inersimasut TV-34-llu, arnat inersimasut TV-34-llu akornanni ukiullit timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani tuukkanniutsinneqartut unamminerat naammassivoq, tassanilu pissartanngorpoq Niviaq Chemnitz Berthelsen, nummer 2-nngorluni Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq, taavalu nummer 3-nngorluni Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Arnani utoqqasaani nukarlerni nunatsinni pissartanngorluni apuuttoq tassaavoq Maria Eriksen Ilulissat, Kai kiisalu Rita Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa taamaalilluta ullumikkut arnat inersimasut unamminerit aammalu arnat utoqqasaat nukarliit unamminerat naammassivoq.